Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé arolló bazi uzi firolló mockari. Goddana haçi fuan gorí felaibó. Zodi se maincé hoó de, arolló bazi uzi firolló mockari, híin no gorón sa, sai kaunsil loiyóre, dó dóradóri, dó dóradóri, bonduk dóradóri diyóre, mane Miyau Laile bonduk dóradóri diyé de, koumoré uskai diyé, aró bútore tara tara ki eçe NLD partir ezzon, sair zonoré fáñci diyóre lac uddá no de duniyai zane fán. Sumti maya se. Ene duniyai zane fán. Toi duniyaiye no zane fán de beci mare de, óre 20 zon mora far, eçe 10 zon mora far, óre ek farattí 40 zon mora far. Zakain Daingor mazé háillaga 8000, edde 28000 gór fura diyé en hoódde. 8000 ar 28000. Aró agona beci asé. Manúic de 20 zon, 10 zon, háñt zon, 15 zon, 30 zon, 40 zon, faddin, becák kotá, mora. Mane, toi militariye mariyum en hoódde, mariyóre furai felaiyé. Maincé deké fán uinde hono maijjé girós nái. E sairó zonoré sai kaunsil nize baze fáñci diyé de, lac foijjonto no de. Héçe uggúa duar dase dui zonor maa bafe hóde telifón goijjé de, telifónot hoódde maare hóde goto hailla uddá mane giyói de foóru hailla fáñci diyé, foóru uddá telifón goríyore hoiyé de, maa loi hotá hoódde hoódde age ekka biyaram mikká accíl, ehón hoódde ekka gom mikká óiye añára. Aññí hoódde gom óiye, éilla éilla duizone maye dase riport diyé, hoódde añálla kessú hoósuor an. Héen hoiyóre hoósuor dito zaibolla hoósuoró gaththí fusa bandíyore maye loiyé. Fore hoódde tor fuaindóre fáñci diyé. Fáñci diyé de diyé, añáre hoó ar lac fua óile dese na, lac foijjonto no de. Lac foijjonto no de. Bormar militari tar koumoré temaitté uddá fikir no gorédde, fáñci diyé de, fáñci dile duniyair mazé fáñci diyós, rosmi diyós de tui. Rosmi hoilé tor kanune zendilla maiggé héndilla diyós de. Tóile manúic híinoré lac mora di féla foittó. Mora foijjonto no de. Hailla lota fáñci diyé, sorkari telibicónottú elan goijjé sair zonoré fáñci diyé buliyóre. Mora no de. Toi no de de hétalla. ASEAN or 55 mottor mitin óibo de, sammottí mitin aiyér de. Nainkirari uinji ókkolor. Ene 55 mottor ejlas aiyér muúnti, en ejlasore muúnti loi ken fáñci diyé, en hoóiyoré Kembodiyar razaye statement ekkán nelaiyé. Beci afsús lager, perecani lager, enken dilo ya. Híyar baade Amerikar Ripablikanor senetar ezzone diyé, ar partir ar ezzone beci beci maincé afsús goijjé, Bormaye dimokresire gola sibi mari félaiyér. Dimokresire fáñci der. Hotá buzón, mari félaiyér. Tóile Antonio Guterres hoódde UN or, híte yó beci afsús háiye, hoóde Bormaye goijjé de yían beci zulum goijjé, dimokresi lokcá gorédde hítarare fáñci dedde yían beci zulum or, ar e manúic ínoré beci zulum goijjé. Ken? Ó Rohingya ókkol, E mottaiyó nizor koumor uore. Só mariyóre furai feladde honókka ki nái? Honó sual nái. Bekkúne ki goríbo de? Afsus, uf, ó, mailli kene, moilli kene, mailli kene, moilli kene, mailli kene. En hoibó de, afsus goríbo de. Yíanor ki nái? Honó kiyé ekkán bisar gorí dibo de héndilla nái. Nái. Guccár sáñte 10, 20 zon, 50 zon, 100 zon dol ói, pawar asé de ítara, Bormare pabondi lagolo, ar diyan lago, ar fañssán lago, lagaiyós né, osubida nái. Héndilla ín fottín lago de hé lagari. Ínor zoriya óibo né. Huni kiyé zaiyóre bañtara suar de no marer. Maribo né, no maribo. Bas. Furai giyé. Afsus goijjé de. Afsus goijjé de. Ó Rohingya bái ókkol, 2012 mazé Moge edde militariye ze mara marer, ze haça haitté, ze mara maitté. Age 1942 or hotá hoilé beccác no lage, añcani, ar manúic bekuf accíl, ingine hénken fait no goré, larái no goré, sulluk no accíl, ezzon lozzon, héndilla téndilla mikká bout dilla demakor mazé aiyé. 2012 lóti Borma sorkare ze mara mara cúru goríyore aiccé, ó Rohingya tuáñra ezzon táita né, Rohingya thaimot no óito buliyore Allah basoinna. Ó Rohingya tuáñra táita né, Rohingya thaimot no óito buliyore Allah basoinna. Allaye usila di feçaiyore tuáñrare basaiyé de. Honókiye honókiyór bisar gorí nofaré. Ílla musolman dec óile oinno oinno dec ókkole, kuffar dec ókkole aiyóre musolman decóre mari fottu fana gorí fela. Abbar musolman dec ín taza óiyore uitarare fottu fana gorí fele. Baden héndilla soledde. Lekin kafer decóre zaiyóre honókiye maribó né? No mare, no maribó. To ehón Mogore, kaferore marer de honókiye no marer. Marer né? No marer. Héçe aró Mog bagiye statement tuliyóre, giya diyóre hoódde, hoóde, Mog bagir torfóttu RFA riportor mazé hoóde añára pablikor fóti así, decóittar fóti así. Añára sai hounsire sai zaiyum. Ke yián to bañtara bañtara tarare hók uggúa diyé. Maze maze tarare hók uggúa diyé. Hín loiyóre hoódde, furer tarattú yó. Tarar hoózon dóijje. En hoódde riwa, hoóde añára pablikor fóti así. Héçe militerir maze zedún manúic militeri, e bagir bútore hédun militeri. Baáror honó manúic nái. Bas, uggúa duwa mari tari hí pablik marer duwa. E bagi sira alok. Ítara gin ítara lok sagorot den hoibolla buliyóre. Ene, in decóitta farailla ki zane? Ehón hotá, ónora zara azadi no soódde manúic ókkol asó, azad no soódde, koum nize basibólla no sór, koum basibólla no sór, aró ó da asé keppa gorór. Aró da asé ki gorór? Keppa gorór. Thái faiba né? Yián hoitó saidde. Thái faiba né? Unti ezzon dóriyoré fotó mariba, inti ezzon dóriyoré bidiyó banaiba. Hé, tor gá tui kúci aiccódde né? Tui iín iín riport iín doódde né? Ói iín hoiyósde né? Ó, aijja eggúa tottí riport loilam. Thái faiba né? Só, thái fódde óile goró. Ab zodi thái no fódde óile, atháiyot fori zaiba goi fán laadde óile, tuáñrar gin tuáñrar bútore tuáñrar sulluk, tuáñrar sulluk asó né? Tuáñrar gin tuáñrar sulluk asó né? Sai, asó no só? Nái. Gondhar bútore ezzonor maáre edde báiyoré, bóinoré, beggúnoré dola goríyoré bátor musa banoóde hé manúic. Uzan suzan matódde. Okat ki? Okat ki? Ki gorí faribá de? Hoddúr goríbar surot óibo de? Asé de hoddúr gorí faribá de? Dec. Uitará no loggói, tuáñra de koumoré dec loi di faribá surot asé né? Uin de hóraf, hín damic, siting, damic, WYBR, manúic maroinna, tuáñra te gom, Koumoré sirif ki sirif tuáñra azadi aní dibar surot asé né koumolla, koumoré? Yián hoó. Rohingya thaimot óiye eddúr foijjonto loigiyé. Hoddúr ICJ ttú bisar aiyé foijjonto, eddúr foijjonto foóñicco. Ehón sai azadi lo sai. Azadi lo. Faro no so. Sáñt no dére en no hoiyó. Tuáñrattú pawar táile koumottú sáñt lowa. Sáñt no dére hoód nan uddá tuáñrar becórmi. Añáráre sáñt no de. Añárar ikká manúic hom, itarar ikká manúic bicí en hoón uddá tuáñrar becórmi. Kiyá? Tuáñra uggúa fúri uçódde manúic. Tuáñra uggúa tez gorí uçódde manúic. Sai, azadi loi do koumoré. Untí uggúa dóri bidiyo banodde, íba zodi azad óibo né? No ódde óile, honnán ham goillé azad óibo? Tuáñrare hozonottú sáñt dile tuáñra azad gorí di faribá koumoré. Hozonottú sáñt diya foribó tuáñrare. Faro no so. Koumó bano. Ho bosórot faro? Ab zodi no faro faban laadde óile, inde 100%, ek santi, ek milli uor mikká zai no faribá de, in 100%. 1% no, cótottú baró bec bade hom no. Mane, ek milli uor mikká zai no faribá de yián. Toi no faro de óile hóñc di felo. No faro de óile hín no goró. Koumolla mumikká bángo, honnánte azadi loi faribá de yián kucíc goró. Bout honda ókkol, pazatu ókkole bout thu goródde asé, WhatsApp wagaira, ikká tikká, ham tam, gail sail, ei sei. Hínor zoriya decór azad óibo de hál ín no ín. Manúic uggúa dóri aní riport loódde hín hál no. Manúic uggúare de asé dui tin zone dóri mari bañdíyore fulicore gosá doódde hín azadir hál no. Azadir hál hoçé tuó? Rasta foijjonto no sinó. Nize añdá. Suk asé de ítare fodda hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.